Tidak baik adalah orang yang keras hati, tidak mau memberi maaf. Yang lebih keras hati pula kalau dia mengatakan 7 turunan aku tak bagi maaf. Nah, 7 turunan, bukan 1-2 turunan, 7 turunan ya. Nah, turunan yang pertama salahnya kepada dia apa? Dia tak nak bagi maaf. Orang tak buat salah tak beri maaf. Itu bukan hanya 1 turunan, 7 turunan pula. Itu mungkin ungkapan orang yang dalam keadaan emosi. Kita dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawaddatan wallahu qadir. Allah itu boleh saja menjadikan kamu dengan orang yang kamu bermusuh dengannya untuk dirubah permusuhan itu menjadi kasih sayang. Allah mampu untuk berbuat demikian, untuk menukar kebencian menjadi cinta. Ayat ini memberitahukan kepada kita bila ingin benci pada orang, jangan sekali-kali menutup hati untuk memberi maaf, walaupun dengan takyid, dengan syarat. Katalah orang mungkin marah sangat dengan orang dengan ya, mungkin karena marah dengan suaminya ke, atau marah dengan istrinya ke, sampai bila-bila aku tak bagi maaf, contohnya begitu kan. Ingat bahwasanya Allah Maha berkuasa untuk hancurkan perasaan benci itu bukan menjadi cinta. Allah kuasa. Janganlah ditutup kekuasaan Allah yang boleh merubah dengan kita menafikan perubahan itu akan terjadi. Baik ia mengatakan sampai hari ini saya belum mampu memberi maaf, tapi bila Allah berkehendak untuk merubah saya, biarlah Allah merubah saya. Lebih baik dia berbicara begitu daripada dia mengatakan dia tutup terus. Allah punya kuasa untuk merubah sifat benci kepada suka, kepada cinta, dengan dia mengatakan sampai mati aku tak bagi maaf. Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma mengatakan, amarallahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an ya'khudhal afwa min akhlaqin nas. Allah memerintahkan nabinya sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil maaf daripada akhlak manusia. Apa maksud mengambil maaf? Kalimat mengambil ini adanya barang yang diambil, dan bergantung barang yang diambil maka kita akan tahu alat untuk mengambilnya. Bila seseorang diberi harta, maka kita mengambilnya dengan tangan. Kalau ia disuruh perintahkan untuk mengambil katil, maka tentunya dia tak akan ambil dengan tangan, dia akan ambil mungkin ambil semen contohnya, dia kena mesti ambil itu dengan alat berat contohnya, atau batu, ambil batu contohnya, tak mungkin ambil dengan tangan. Tapi perlu alat yang lain, tapi juga namanya mengambil. Bila mengambil itu ada barang dan bergantung alat yang digunakan mengambil bergantung kepada barangnya, lalu bagaimana kita memahami mengambil maaf? Sementara maaf bukan barang. Macam mana diperintahkan oleh Allah untuk mengambil sifat akan maaf, sementara maaf bukanlah barang yang boleh diambil. Yang dimaksudkan ambil di sini adalah menerima. Yakni terimalah sifat maaf. Maaf yang dimaksudkan di sini atau al-afwa ada 3 penafsiran. Yang pertama, al-afwa yang dimaksudkan di sini ma tayassar, yang mudah, yang simple. Maksudnya, bila kamu berhadapan dengan orang dan orang itu mempunyai kadar akhlaknya sederhana, biasa, tidak tinggi, tapi bukan kurang ajar, tapi biasa akhlaknya, maka orang yang seperti ini bila bersikap kepada kamu dengan akhlak yang sederhana, maka terimalah dia. Kamu jangan menganggap remeh akhlak orang walaupun ia tak cukup sempurna. Kamu jangan menuntut lebih kepada orang yang menampakkan akhlaknya walaupun sedikit, untuk tidak memperkecil akhlak orang, untuk tidak memperemehkan akhlak orang walaupun tidak sempurna pada orang tersebut. Di sini kita diajarkan untuk menyikapi orang
ada kadar kemampuan orang itu dalam berinteraksi dengan kita. Ini dalam ilmu sosial untuk kita berinteraksi PR. Kita bergaul dengan orang lain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyikapi as-sahabah berbeza satu dengan yang lain. Baginda menyikapi dengan menerima apa yang ada pada sikap sahabatnya bergantung latar belakangnya. Kadang-kadang sebahagian daripada badui itu interrupt Nabi ketika berbicara. Dan itu adalah sikap yang kurang sopan. Maka baginda Rasulullah menyikapi kepada badui tadi yang interrupt percakapan Nabi ketika berbicara, maka baginda Rasulullah melayannya dengan baik. Disebabkan oleh kerana khudil afwa, kita diperintahkan untuk menerima sikap orang walaupun kurang sempurna dalam adab dan akhlaknya. Dia ingin bertanya sesuatu kepada Nabi, tapi caranya itu interrupt Nabi. Oleh karena background kepada badui ini seperti itu, maka Nabi menerima dengan lapang dada dan tidak memarahi dan tidak menegur dan tidak memaki dan tidak merendahkan kepada si badui dengan mengatakan, ya galil adab, yang kurang hajar, engkau putus aku punya pembicaraan kau, tak tahu adab, kurang hajar. Oleh sebab itu kita diperintahkan untuk menyikapi orang yang kurang sempurna pada akhlaknya dengan kita menerima. Artinya tidak kita membalas dengan sikap yang juga kurang beradab dan kurang berakhlak. Ini makna yang pertama, yakni menerima sikap akhlak orang yang kurang sempurna. Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu jangan memarahi pasangan kamu, istri kamu, karena perbuatannya yang tidak kamu sukai. Di samping perbuatan dia yang kamu tidak suka, ada perbuatan dia yang lain kamu suka. Jadi menimbang kepada orang untuk tidak mengharapkan kesempurnaan pada orang. Hanya orang yang tidak menghargai dirinya sendiri adalah orang mengharapkan kesempurnaan pada orang. Apa sebab tidak menghargai dirinya sendiri? Dirinya tak sempurna, macam mana mengharapkan orang lain sempurna? Faham dong? Kejadian banyak berlaku di rumah tangga disebabkan oleh kerana mengharapkan kesempurnaan. Walaupun masing-masing tahu tiada yang sempurna. Masing-masing ingin mengharapkan disikapi yang terbaik oleh pasangannya tanpa dia berfikir untuk dia memulai perbuatan terbaik kepada pasangannya. Masing-masing lebih melihat dengan sikap menuntut pada pasangannya lebih daripada dia menuntut kepada dirinya untuk buat kepada pasangannya. Oleh sebab itu, masing-masing akan bergaduh. Syurga di bawah telapak kaki suami. Katanya suami macam tu. Dijawab sama istrinya, neraka juga di sebelah kiri kaki suami. Sama-sama syurga dan neraka, kanan dan kiri. Faham dong? Jadi bila yang berlaku dalam kehidupan rumah tangga tuntut-menuntut seperti itu, maka rumah tangga bukan lagi tempat yang sakinah. Sudah menjadi tempat yang tidak lagi seronok untuk didiami disebabkan kondisi rumah seperti itu. Oleh kata baginda Rasulullah, jangan kamu memarahi pasangan kamu karena kekurangannya, karena di samping kekurangan yang kamu tidak suka, ada sifat yang lain yang kamu suka. Dia layan, teman, dan lain-lainnya. Sama juga daripada istri kepada suaminya. Wa hakadha khudhil afwa, ambillah sifat maaf, artinya terimalah sikap yang kurang sempurna pada akhlak orang. Itu diperintahkan oleh Allah kepada Nabi SAW agar supaya kita melatih diri untuk menerima sikap yang kurang sempurna dengan kita bersabar dengan sikap tersebut. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua,
Makna daripada al-afwah di sini adalah orang itu memaafkan orang yang bersalah. Yani khudhil afwa maksudnya hai orang yang disalahi oleh orang lain, berilah maaf kepada orang yang bersalah kepada kamu. Ini makna afwa. Tadi saya katakan makna yang pertama afwa yang mudah pada akhlak orang, yang tak sempurna pada akhlak orang. Yang kedua makna al-afwa adalah sifat maaf. Khudhil afwa, ambillah sifat maaf. Ambillah sifat maaf, maksudnya maafkan orang yang bersalah kepada kamu. Orang memberi maaf kepada orang lain terbagi kepada dua bahagian. Orang memberi maaf sebelum diminta maaf, dan orang yang memberi maaf setelah diminta maaf. Yang memberi maaf sebelum diminta lebih mulia berbandingkan kepada yang memberi maaf setelah diminta. Disebabkan oleh karena sifat pemurah itu adalah orang yang memberi sebelum diminta. Karena bila memberi setelah diminta, maka ia sudah diusik untuk memberi, yang kalau tak bagi maka dia akan memberinya dalam keadaan terpaksa karena diminta. Tapi kalau memberi sebelum diminta, maka itu lebih telus dan lebih ikhlas, lebih pemurah berbandingkan yang memberi setelah diminta. Oleh sebab yang demikian, kita diperintahkan untuk memberi maaf sebelum orang itu meminta maaf. Khudhil afwa, ambillah maaf, maksudnya adalah berilah maaf kepada orang yang berdosa, baik yang meminta maaf dan juga yang tidak meminta maaf. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, akan datang kepada kamu nanti orang yang dia termasuk penghuni syurga, masuklah orang itu. Keesokan harinya Nabi mengatakan, sebentar lagi akan datang seorang yang merupakan calon penghuni syurga, orang yang sama semalam sampai 3 kali. Maka sahabat tertanya-tanya, ini orang amalnya apa sampai Nabi memberitahukan dia calon penghuni syurga. Abdullah bin Amr pergi ke rumahnya, berpura-pura untuk tidur di rumahnya, ingin tahu amal apa dia buat sehingga Nabi beri kabar gembira dia calon penghuni syurga. Hari pertama ditengok mungkin kot ada qiyamul lail banyak, ke zikirnya banyak, ke Qurannya banyak, ke wala sedekah senyap-senyap tak ada orang tahu, ke tak ada apa semua yang dijangkakan untuk dia buat, tak ada, biasa saja, tak ada. Telah keluar malam, wala hanya di rumah saja. Wala qiyamul lail. Biasa saja amalannya. Keesokan harinya, hari kedua pun sama. Sampailah hari ketiga. Barulah Abdullah bin Amr mengatakan, kamu ini buat apa sampai Nabi mengatakan kepada kamu, kamu ini termasuk calon penghuni syurga. Katanya, saya tidak apa-apa yang amal saya buat selama kamu 3 hari berada di sini, itulah kebiasaan saya. Tak ada lebih daripada itu. Hanya setiap malam sebelum saya tidur, saya memaafkan semua orang bersalah kepada saya. Tanpa ada yang datang meminta maaf. Gal atasaddaqu bi'iradi, ya Rab, saya bersedekah dengan saya punya kehormatan. Orang yang maki saya, yang zalim pada saya, yang mengumpat saya maafkan semuanya. Kata Abdullah bin Amr, sifat inilah yang menjadi sebab kamu mendapat pujian daripada baginda Rasulullah sebagai calon penghuni syurga. Hatinya tidak membawa dendam, benci, dengki, marah pada orang lain. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada memberi manfaat harta dan anak-anak kecuali orang yang datang dengan hati yang selamat. La dengki pada orang, wala marah orang, wala menghina orang, wala merendahkan orang, wala mengumpat orang, wala maki orang. Bersih hatinya daripada menyimpan sifat-sifat yang tak elok terhadap orang lain. Ini bahagian daripada orang yang memberi maaf walaupun yang bersalah tidak meminta maaf. Yang tidak baik adalah orang yang keras hati, tidak mahu memberi maaf. Yang lebih keras hati pula kalau dia mengatakan 7 turunan aku tak bagi maaf. 7 turunan, bukan 1-2 turunan, 7 turunannya. Nah, turunan yang pertama salahnya kepada dia apa? Dia tak nak bagi maaf. Orang tak buat salah tak beri maaf. Itu bukan 1 turunan, 7 turunan pula.
itu mungkin ungkapan orang yang dalam keadaan emosi. Kita dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina 'adaitum minhum mawaddatan wallahu qadir. Allah itu boleh saja menjadikan kamu dengan orang yang kamu bermusuh dengannya untuk dirubah permusuhan itu menjadi kasih sayang. Wallahu qadir. Allah mampu untuk berbuat demikian, untuk menukar kebencian menjadi cinta. Ayat ini memberitahukan kepada kita bila ingin benci pada orang, jangan sekali-kali menutup hati untuk memberi maaf, walaupun dengan dengan takyid, dengan syarat. Katalah orang mungkin marah sangat dengan orang ya. Mungkin karena marah dengan suaminya atau marah dengan istrinya sampai bila-bila aku tak bagi maaf. Contohnya begitu kan, kalau marah atau marah dengan temannya kawan rapat, kemudian dia khianat dalam perniagaan sehingga kawannya geram. Sampai mati aku tak bagi maaf. Contohnya begitu. Ingat bahwasanya Allah Maha berkuasa untuk hancurkan perasaan benci itu bukan menjadi cinta. Allah kuasa. Janganlah ditutup kekuasaan Allah yang boleh merubah dengan kita menafikan perubahan itu akan terjadi. Baik ia mengatakan sampai hari ini saya belum mampu memberi maaf, tapi bila Allah berkehendak untuk merubah saya, biarlah Allah merubah saya. Lebih baik dia berbicara begitu daripada dia mengatakan dia tutup terus. Allah punya kuasa untuk merubah sifat benci kepada suka, kepada cinta, dengan dia mengatakan sampai mati aku tak bagi maaf, sampai hari kiamat aku tak bagi maaf. Faham dong? Wallahu qadir. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim mengenai orang yang bermusuh di dunia. Di akhirat nanti ada orang yang bermusuh di dunia. Yang zalim di dunia tidak mahu dimaafkan oleh orang yang dizalimi. Namun orang yang zalim di dunia ini insaf, dia bertaubat, dia datang kepada orang yang dizalimi, maafkan aku. Kata orang yang dizalimi, tiada maaf bagimu. Kata orang yang dizalimi, tadi katakan dosa pada orang susah kita nak dapatkan ampun dan maaf, susah. Tapi dosa kepada Allah mudah kita mohon ampun. Iya kan? Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala ampun, istighfar, insyaallah Allah Subhanahu wa taala ampunkan. Tapi kepada manusia dosa kecil jadi besar. Iya kan? Pasal satu masalah suami istri sikit umpamanya, berpanjangan sampai tak berpenghujung. Di hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala akan panggil keduanya, yang zalim dan yang dizalimi. Yang zalimi yang insaf tadi itu, yang nak insaf. Kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang yang dizalimi, adakah kamu akan memberi maaf? Katanya tidak. Soalnya dirampaslah hak orang yang dizalimi itu. Diambil daripada orang yang zalim, pahalanya diambil semua. Ternyata masih ada tersisa daripada perbuatan zalimnya yang belum terpenuhi. Ini yang zalim sudah nak masuk neraka dah. Itu pun masih belum ada lagi yang belum selesai lagi hutang zalimnya. Maka Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada yang dizalimi. Coba kamu tengok di sebelah sana, bagi tunjuk ke arah satu arah, maka dia tengok suatu keindahan yang luar biasa. Kemudian kata orang dizalimi itu mengatakan, ya Rasulullah, ya Allah, itu untuk siapa? Itu untuk orang yang punya harga untuk membeli. Kalau apa harganya?
Kalau harganya memaafkan kepada orang yang menzalimi kepada dia. Katanya, ya Allah, aku maafkan dia, halau sebanyak mana dia punya zalim, aku tak peduli, yang penting nak dapat tu. Kata Allah Subhanahu wa taala, ambillah tangan saudaramu itu masuk ke dalam syurga. Oh, bukan disuruh dua-dua masuk syurga. Yang dizalimi diperintahkan ambil tangannya orang yang zalim tu. Ambil di tangan dia masuk dalam syurga. Supaya ini sofan sofa, ini kosong-kosong. Jangan sampai di syurga pula aku tak nak tengok muka. Macam itu kan, ada geram dia apa namanya dengan dia punya wife, dia tanya dia, boleh ke apa kalau di syurga kita tak nampak, boleh ke katanya. Macam syurga itu macam wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Di syurga ini kadang-kadang juga kan orang-orang ni perempuan kan, biasanya perempuan lah. Dia jelas dengan bidadari katanya. Apa pasal dia boleh dapat bidadari? Saya pun mau bidadara juga, dia kata. Haula wala quwwata illa billah. Di syurga macam dianggap macam di dunia, ada cemburu. Ya, wa naza'na ma fi sudurihim ghillin, kami cabut, kami ambil sifat cemburu, sifat benci, sifat dengki, tak ada dah. Semuanya happy. La cemburu wala bidadari wala bidadara, maafi. Kalau semuanya dalam keadaan aman sentosa dalam syurga, tak ada orang yang jealous. Di sini saja banyak jealous. Faham tu? Manaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Lihat, penyakit yang berbahaya seorang adalah ghil, rasa dengki, cemburu kuat. Nah, hada berkenaan dengan sifat maaf. Biarlah kita dalam hadis dikatakan la yazdadun nasu bil af atau kama qala, orang itu dengan memberi maaf melainkan tambah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Memberi maaf akan mengangkat darjat seseorang di sisi Allah. Apa sebab? Disebabkan nama Allah adalah yang Maha memberi maaf, al-afu. Jadi sebagai saya katakan tadi, bila marah sangat dah kepada orang, dah tak boleh lagi, tak boleh ingat, sebut nama sudah dia marah. Ada orang lain namanya sebiji dengan nama orang dia marah, oh tak tengok muka dia pula. Faham dong? Karena orang katakan luka dalam hati ini susah nak sembuh berbandingkan luka pada kulit, dia boleh sambung dengan cepat. Oleh hati hati daripada melukai Allah. Naam. Bila tidak mampu berhadapan dengan keadaan memaafkan kepada orang lain, jangan menutup kuasa Allah untuk merubahnya daripada benci kepada suka. Baterainya ni mungkin ini. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid. Naam. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman demikian, Sayyiduna Jibril datang kepada Rasulullah dan ditanya oleh Rasulullah, wahai Jibril, apa maksud khudhil afwa? Ambil maaf, apa maksudnya? Kata Jibril, hatta as'alal alim, biar saya tanya dulu kepada yang Maha mengetahui. Hatta Jibril pun ketika ada pada ayat, dia tanya pada Allah Subhanahu wa taala. Zaman kita sekarang, orang tobat hari ini, esok dia ceramah tafsir Quran. Dia baru dengar satu CD, satu ceramah. Jibril yang hari-hari turun kepada Nabi SAW, kerap turun kepada baginda Rasulullah membaca Al-Quran, membawa Al-Quranul Karim. Bila ada muskil, dia tanya kepada Allah Subhanahu wa taala, hatta as'alal alim. Nabi ketika ada iskal, dia tanya kepada Jibril. Supaya kita belajar, Jibril bertanya, Nabi bertanya, artinya jangan malu bertanya, jangan pula memandai-mandai untuk menjawab kalau dia tidak tahu. Tanya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, apa maksud khudhil afwa? Diberitahukan bahwasanya antafu amman zalamak wa tu'ti man haramak
wa tasil man qata'ak. Arti mengambil maaf adalah memaafkan kepada orang yang zalim pada kamu. Arti mengambil maaf adalah memberi kepada orang yang tak mahu memberi kepada kamu. Arti mengambil maaf menyambung hubungan kepada orang yang memutuskan hubungan kepada kamu. Kalimatnya ambil maaf, tapi maknanya 3. Memaafkan orang yang zalim, yang bersalah, memberi kepada orang yang tak mahu memberi kepada kita, dan menyambung hubungan kepada orang yang memutuskan hubungan dengan kita. Itu arti memberi maaf. Jadi kita diajarkan untuk berbuat sesuatu bukan refleks daripada perbuatan orang. Kita tidak diajarkan dalam agama kita untuk menyikapi orang sebagai reaksi apa orang buat kepada kita. Tapi kita diajarkan berbuat kepada orang mengikut Quran yang suruh kita berbuat. Kebanyakan orang akan menyikapi orang lain dengan perbuatan yang sama. Dia tak jemput aku tak jemput dia. Dia tak salam aku tak salam dia. Dia tak datang rumah aku tak datang rumah dia. Apa bezanya aku dengan dia? Ya kan? Dia tak pandang aku tak pandang dia. Dia tak bagi hadiah, aku tak bagi 2 hadiah. Kebanyakan orang akan mengambil tindakan sebagai balas, raddatul fa'il, tanpa mengukur tindakan balas itu betul atau tidak. Dia muka masam, kita pun muka masam. Dia banting pintu, kita panting pintu juga. Paham tuh? Dia pecahkan pinggan mangkok, kita pecahkan periuk. Sama awak dengan dia. Tak ada beza. Kita diajarkan untuk bertindak bukan sebagai refleks orang lain berbuat. Karena pikir tindakan kita ini betul atau tidak. Faham tuh? Ada orang lalu di hadapan Rasulullah SAW sementara bersama dengan Siti Aisyah. Yahudi lalu dia kata Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assam itu maksudnya kematian untuk kamu. Assam itu kematian. Bukan assalamu. Dia nak manipulate itu kata-kata Assalamualaikum. Siti Aisyah dengar. Kata Siti Aisyah, wa'alaikumul ghadab wa'alaikumul la'na wa'alaikum. Baginda Rasulullah mengatakan, kamu jangan buat macam tu. Ya Rasulullah, engkau tak dengar ke apa dia kata? Kalau kau dengar. Aku jawab juga kepada dia, wa'alaikum. Untuk kamu juga. Artinya membalas sesuai dengan kedudukan. Yang mengolok-olok dikembalikan olok-olok itu kepada dirinya. Wa makaru wa makarallah. Mereka membuat satu makar, Allah kembalikan makar mereka itu kepada mereka sendiri. Tak perlu marah-marah. Orang yang dia mudah untuk refleks atas perbuatan orang, maka ia mudah menjadi umpan kepada orang-orang yang dia suka bikin marah. Ya kan? Bila sudah tak payahlah. Khudil afwa, ambillah maaf. Naam. Itu makna yang kedua pada maaf ya. Maksudnya memberi atau memaafkan kepada orang dengan peringkat-peringkat yang saya sebutkan sebentar tadi. Dan orang yang paling berhak untuk kita dahulukan beri maaf adalah kita punya pasangan. Kalau kita tak berjaya beri maaf kepada kita punya pasangan, jangan harap kita berjaya memaafkan orang lain. Latihan untuk kita memaafkan orang yang paling dekat dengan kita. Faham dong? Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.